Kardom nili mensing rompi lapen non nili kedo lage dong muka krasinja juta kamang sido lapen nili tum pini nang kumri alam seputak ladak karbi rison nimso rongaje zonel karbi youth festival of farma ladak ingdeng thum kebra isi ladak kachesi kachedang kwansi ke tang malapen kupi piason kason se pon doma aningkan bang sami ladak rasinja kamlang ke kelang ason project of hamudobi tasi peneng bang piason sa kason se pon ma sepaklang pon ma lapente kuansi kachesi kachedang ma la solam ke putana kri pasini tumnon northeast kar delighten na humri lapen kadu ka islamic ke cheng men ke judan na kelang ni konse dilih dan tuni di panglo lapen non ni litum na paklang ponji lap dak wang lo polotan ni rasinja kamlang se wang lo polotan ni nali tum isi mohor kachenep ta akenang sot lapende non lom ke owe mi tu mangke mohor kachenep bangke lake aprang silo lasi no ladak mohor kachenep jipan wang lo polotan tu ladak selfie point kasemar pon alang litum komar lo ne nili non kar judaim phanse nili chisik pon lo lasi camera person pun focus lo kardom aprang si Hiltum Northeast Kar Bilal Himpen, nang litum la selfie, made mohor kachenep, kasonsi pon made, nang litum kasemar pon, lapo an kepalang pon me, nangli ning kehang pon ma made, gomane nangli phan, nang kethan lapusan doma. Ini dadak mongkebra siang deng, ike langjun hawar kar biri sodim sorong aje, along nili publicity joint convener lo nili men thari akas rongpi nili labang so selfie point mate mohor chene badim kabunai pon bangke nili matuda nang thantang ve nili ning hang pese ka smartphone tamen nili la sona model bang nili ke theklong chin bang la lo inter college cultural competition deke lang sona dongka chintru patru aklam long mir jeng college long dipon hosini nili la sona model theklong amala sot bang nili ning hang pik amat chulamya ramah he bunai jiplo amat financial problem ma unde los tamen non bang bunai long chelo kadu be jaram nang chitu tu na joini pen Nangli lapuson asai ke claim pon pening pen kan kono mate kecheng silang ba nili labang so son decoration hin mate ladak la pangge hin mate la selfie pon chelo kadu be helong ba ken nili ke claim pon long ching ba chu lamya ramah hin bang nili claim pon long los tamen ha so nili ning hang ateng ma claim pon long de los tamen non bang nili ning hang ateng ko son se ka son se pon jima bola kon so ateng pen nili son se pon long los tamen non mate tang pelang tamen lapan asak so tanglo la non 50% an tanglo non 50% ka son se pon di dolang ka pamat pon di ke palang mi pon di phan di tumro sidang pon bomlang bor ipon bomlang otro parwi lo thai nangli rong kona tane nili bang kedak dok muka Nicola rong ward number 3 pen la si nili hin pen isi ka chuning rila publicity sub committee a convenor hoi pen nili chuning ri kang tumba la hello peneng teke langjun hawar kar biri sonim so rong aje ingdeng thong ke praisi ang deng along kaduga be teke langjun hawarat ke doan la pen hin pen ke bang korte injir ke doan stame abang so dimlong nang ka hom ripen nang litum mohor chenep tum pen nilitum phan la kason se tum phan ning nang parong tekang pon ning nang pati tekang po pusi chini rila la pen ka dog stame ladak wang pen nang litum nang hom ripo dak teke langjon along jong si hawar kar biri suning sorong aje nang lang dolok latang ke ladak nang hom ripo pusi nili ning nang ki theklo ka dog stame labang so asai ke patsun along nang li niwet mamate nang li jirpo dadolang labang so long jasemet pet kapatir pi pon bangkela ke nili lo nili sila son claim nang jipulo lapen nili rong nang cerap dun nili bong salpen porong pidolang lapen nili mihaya ron lang hala long kiri bedolang lapen puton nili mihai do tulang rajes terang ala lang litum nang cerap dun pensila bangso pon nili tum sonse pon long lo labang so ka sonse ladak dihin ta kenang so dapat dihin bang nang litum mina junjung kan lama ahok lo ladak dihin kenang so nitum non kadug be kisik kedang tang an pulo tang te nilitum ladak surik thong kep abat le etlo lasi ladak bang ke kopi lo pulo tang te teke langjun ladak reception committee mate journal committee hoi pen ni asap sona cherap tu niglo angkota dogmoka municipal board chairman sir rolat timung pen stamela bangso board abang surik po anam analang ni dang tu niglo lapen hala landar lem tu hai hui to lang ladak decoration of mu hai isi hini bang kela
ward commissioner sarlongki iso stamina chapun iglo la pen inut bhai ni tum maning kemi pen la pasang tharok ho suri sila son inut bhai ni tum dola anang charap tu tu Suro parvek lo khai nang li sai suri do dong his amen ini tum nang kumburi pen nang li aporan kitu de suro parvek lo khai choropik lo North East Carbon Light News channel fan ini nilitum la bangso selfie point kasong sebom long nalitum nang kahumri pen la nilitum long nang kahumri thega pot la pen la bangso kapacit thang asai nalitum nang lemon thega pot nilihin jungjung pen la publicity sub committee along nili joint convener hin pen choropik lo jeri ini North East Carbon Light pen nilitum han lano ke lai de thomra si donal kan festival pan lo diri asan jaman nilitum wali ka jesi kidang ma lo ta la kadu panan man churu parlo nili ke lo ke angrum masam chomlo ko convener nilitum nilitum nonan ke pilihan ke donal festival ini reception ke nilitum kado kawe dapat dipati apai soni ko rap liang do soni ko rap liang bong nilitum pilihan ke nong ke pangrum mang denge ke tang ku nilitum cetek long lap lo si la song bong pen kado kawe nilitum tangka ko an ku pirmat ni bakterim ki bi nilitum so bang kesik do lo la so along kemenai best team ano e bi handa Stofan principal public higher school alang ni kan ke thom pardun ron pen penengan best team ki penengan ni kan thom chopo lake first best team suri cap second best team suri dropsi third best team suri pangrum f suri ko rahini si penengan ke pangrum f suri ko drop kele drop cap drop kele si peneng nilitum alang li penting lok donors lang kon duma kartu padukon ji so kartu ke program long ateng ko te kenap bajik dia pot si nang li tumai hin la media hin hanta bang so pangda kon han sin nang li nuri lo si donors ake hai do an sedam le kenap bajik dia pot dak rasenja aklam patia aklam lo kitong nuri lo penan parta nili la solo isi kini pon tutulan ledak ning ke basi jonel karbi festival long nili aku sala jauh isi aku tutulang ke pangkir long konvenor long nili wan man nili no mat ke sik pon unna di ke pangkir long leda munir kita nili ta to munake nisi nili saya mu ka nili sik pon lo la pente pena pen ke ada perang lo te la especially la des long ada perang bagi propen hotel itu pakai bagi pakai live festival jadi kan dia lagi ni dia tu tengok ni nah nomat nili tum teksik nili tum artuan ke unan ke nili tum klaim pacun polo nili tum das pente an parta la bang pin la nili tum an nom ina pajer tum donors bang kondo ma message bina aku tu pangrum senili tum benar kehengi pancet sik dolo non malam tu kita lo tidak akan nomor si donor aturan analis benar hengkon pandu ko dasila so putak tame ali tu media ben pancet thang punyu kan nang Suro parvek lo alang li tum hin ben lam ke paklang pot kumane ning kemi pen jutang han kaching hon pen tangka sasos tame akhirat ki pajir dun tanga tum dolo la pen non ke pajir je tum dan dolang pusi kulasi rap jin pen ladak rasenja klamlong made juta klamlong wang pen amena foto sitame pachi banji phanta tuning ripon lo ko alang litum hin penta ase choro paruk la khai nali tum han kadu goi phanta litum notice ka la ki ni putan litum wang gom pen ladak kulat do masareng ka kulat pu non litum napaklang pon po adim jo langmi vik ladak dolong sita semar pon la kulat long lilian ko ni dolong kodi apangsi nilitum North East Carbon Life pen nanglitum akulat long hek long pen misan la pente incurdir la pente masareng kapu non la a festival mate la dailitum jutang chengcher ni pen stame nanglitum akulat nong nam chi thang klongan pin ase nangli hin pen la bangso masareng ka akulat tu nangli tum
ki earphone nalitum comment tupen lo nilitum aprangsi kadowe notice karbi life kelang ratum han nilitum as a masarangka akulat hoipen kadowe hon tame nilitum ningkang sama kadom mate non keceng bom kabar hawar karbi sonim sorong aje akadom paceri lo kadom nilitum masarangka akulat labangke peneng pele kibi lapu lo nilitum ningkan phatrok pram dadulo kasi nilitum lapu klem bom wang bom kadowe itum kacing hon jirpi atum wang pen nilitum long nang seram si laso bang sulipon bom si pinil nyanta pachithi mathasi nonta nilitum badak dupon bom lo nalitum akulat masarangka akulat po thirthip akulat ala pasam doma nilitum non makke lason bang aviglang la jitu nilitum nonson program dolo pulang teh nilitum lason nahok lebis tame program te pulang pulang teh nilitum kibidun ji phansi matha pan bom la pende bidun bom lo la pende nalitum akulat long kecho son kopipi dolo nalitum long la bangke la hello chicken chow duji la pende phao ki mung phao ki phi la pende biok la pende an kadoko vis tame nalitum aprang si nalitum wang pen itu mana pacinjang lo belum ten itu alom support enpo kado winang itu han so dak hormus na patulong ji kasi ini itu kardi mek la pupake non mak adjust tami nang tuman nang ning hateng lo ten itu nang phaji sitami alom so baka pol bang chong chana ko nang litu ma kolar long humri polo lang te masar engka ponada chithang klong la pan chithang klong pen nang litu long ladak an nai chuji la pan te thisere mate lang e joile jon dik same ladake wang wek pola pan te kadu ko wek karbi solang do rap tin same dak jutang along nangkelang nompen non la ingdeng thong kebrai si farmana long rasimja klam long nali tum su wang pulo tang te nali tum ladak na humri non la pane nali tum long ladak kecho son an long ji ok long ji nali tum kopi ma long ji la pane nangli tum aphan nangli tum men amasi long lok jil pukali nali tum malom so chung ni chenang ji stamen nali tum han so dak hormu so cholong ji sara alang litum hin pen pangdak konola ke meriga alam lo la sinangli tum akulada long an pulo tang te nali tum anam kan men si enpon ji kata hai nilitum non mat la so bang cepat tik bang ke ana bang ke haro ini si enpon ji pusi mathapon la pente la ke enji ok la pu kadu ga enji bang ke alang tum kwan pen si capacity enji maning hang la so ting sin tum non mat si kecakan pun bang ora kerjil put on sta on nangli tum labang so akulat bang ko an done di kachorak jirpot pen nilitum bang kon si charapon nangli tum konat pen rong ke nilitum non mat ke la so bang ke dak dok muka proper pentado la pente nilitum tikelang jun pentado la pente lapu paklong kam pentado son inut bani kacelang sini tum jerpo kacing hona group sini tum so adimang ke kirpon la pente bipon lo nangli tum jutang kacing hon amen pen mate nangli tum jutang along komani halloween pen ke bang la puson tangcir kelang ikum honali tum la puson adim dim klong ke thik bidun pot soro parug lo ke hai la pente aga semena bang nangli phan kijut selam the ladak jutang along nangkelang donji aporte injir pusar ki kri bitum ana phanali tum hin pen pimisis pidunji lalo nili pudunji kang tung mangke ilitum mithang karbi jutang program pinak pote maja la sinali tum stame wang pen nang langdun pa mekanon la pente la pukulat ki bi kadog along le dam postame nali tum puri re pen chingchek che bong he pen chowet dovet thakvet pen ilitum akhai long nongnam kenu pa beter ji phansi nilin pen kadog ve sarfi sarfu aplemang phar je bujil pi ke dang ji tum dokan stame la so teng pen ke bang pen samjin pen ilitum banong thang pamisen masih nilin pen chini kono choro parwe lo khai nali tum sai suri re jong he pen ilitum north east kar de life along aporan chipin ta choro parwe lo la si ladak pining ve hadak jutanga klam along chengchang ko pen stame alang litum apular bangke nang parvik athe kenang wik pulotang de kopi porlo alang litum inthir jirpen se ke klem lapente nang litum ke choson stame mesen hormu long ponji lasi nonili paklang konji alang li ladak inura bang fu dak nang humri dolo alang li konat pen tong bang ni stame alang li ta dak kular long mesen bu theglong sala dak kular long nang humri sini li theglong sa alang li konat pen tong mane sar nang li konat pen ini li kecengsi Norris life ilang araton han nilihin kardom chipig no kardom nili dokmoka ben siwang nilita
pongberik nili hemang ke nangli men son sa nili men rising pangcu ko lasi nili alang litum akulat cetang klong lapen cetang pik lasi nili pinong we pen sinami nili dak visit mate nangkelang phansi kewang nangli kecho son non kopi pin tong chopone kecho son lake nili non makke chicken chow lai si chopon nili chumivik ma chumivik ekdom alang litum kasilam ekdom mek pik ingkirik pik nangli pen nangli dirpo tum nangli kopi pan batining tum nili dirpo tum han ke lahen lo alang litum sitami lanon labangso kulat kibi lapen mek pik lo lapen anso se nani kong men ke bang tum han sitami alang litum non pinia son thak mate ke bang gian sitami lapuson ingkirjir lapen nesen pen ke pecho pejun dunia pansi nili pen sitami alang litum han sunire dunia nili tum puthot ladak anu pan arjupon bomben api ladak dongmuka municipal board long dongmuka ka chairman alang lipan nili chitong lok was alang lipan nili lamphesi karjupon ni pan chisikpon dok la alang lipan nili tum north east Carbon Life and joro parwi lot hai nang lipan chitong long pot lapen de nang li labangso ingdeng thong kebrai sia farman dak rasinja klamlang nang tum dongmuka municipal board pen pipia son serabdon Muka municipal board pen bulude nili tum kacirapun buke coran tami nili tum esan bilo coran esan bang nili tum pinap lage pinana lu nili tum pipo la pente price ahormu bang ke price bang kami municipal board pen kami la staff pen la komisa tu mata tu lalu ke isi bang ke tho bang ke bang ki rasa anta mane municipal board la emar tu safai komersil tumse alang itu masih dia tu investment lo lalu alang tumsi pinap pen kami atap kami atau tadi lo kami alang tumsi bangkir rasa apa gitu lah solo ko tami nilai tumsi tami okol lah safai komersil tu kali lo nilai tumsi staff lah pen tumsi start atuman tapi ciratun pun asal bangkir tapi nang tum kapre kalong tak ciratun bilang kapre kalong ciratun mana mis tegelang julong kami ciratun tu lapen nono son ladak kipang mate kilang meme ason ta to mar kilang meme malapen pang meme kilang je nono son adak isi dolo mohot nevadim selfie stick la son ta la sonong kanali tum kachra tum to mar lapen hala misti kilang julong tame dolo lapen tame la mohor kachne abdin selfie point along tame lalong tame lit mahin tame chra dun lapen dedak jutang kaching hon akar bi mate nangli tum jutang kaching hon parwe gabang pulon nangli tum sitame mina jutang kereng enang ji phan lapoan ka chepadu dun lapoan kaching hon nangli tum domuka municipal board abitung men sitame nangli tum adak nangli tum bihin penangan nangli tum ciratun dolong lapen ka ciratun penangli tum muneng ki bang je sengkan tame laposon dengin bom jima lapen ciratun bom jima lagi ini jutang nang lupa hedi lagi jakong doan mana lagi jumpa lah doan malah kebang lah an bagi doan tapi ni jumpa lah an se dong si cerap mu teglang lah an se mentang ke cerap ni masih milik jumpa ke cisi lang lang lu stamem mu kebeng ke pan dokong nak pan dalam calo cisi ni pakai klaim ke jakong orang pendang lok kupi mata milik jumpa me jutang pan mengacing pan tangnya lopot jutang pan mengacing doan dem tu lopot sampai an se kebang jenis gas tapi an se paklar dia pan sami milik tu pera tapi anda ni sipon nangli tum lapoan aporan cipidan bacura parwe jola sikit sialam tenangli tum la ingdeng thong kebra isi karbiri sonin so ronga jelong ladak nangkelang dun according je pusat kiti tu manangli tum ahin men pi message being tum message sama gelalo mane ingdeng thong kebra isi Dunal kabe youth festival alagot nami kado kabe aklimang kwa servisan ku boarding se kado kabe donat tuman same mane laso la rasnya klamlong pini 22 ke reception lu mati 22.5 dia pot kasi kado kabe pan alir acam nang pitun dia pansi kado kabe pan sukar bis solang do ara doan tami nili tu hem tami misis ki bang ke lalo kibang pen kilang mamika dia pan la pen kome akorde anjir service abutan me kibang pen la sedak program along si kilang nang ye bang si disinang po ate ili tum kibang depo same program along bangke mane
nozor kuri eda la sikunani korani adin nampo kecho det kijun det tani kang la so bangke mane ni kechunuri din ni kechunuri din bangke la lo la bangke ili tung ton chana asi program lang lo puluti ili tu a program lang ku bipia program lo dakado hala so program itu heklo kolongko non bangke heklong lo tamane kelang armu bangke do oji sitami program lo bang jung lah kona ma program di dia dim lo bang asum ni bang adim bangke hai bang adim asum si ikan along pe along bang ani kekdem lo nasi sitami dak rasia klam long bange malasom kekong li yang tiga lang ni kesi long bangke kilang bang atumbi aku langsung kamu angan susulang cijeng tubuh pusi kado yang manta ning kepensi lantam si nilam tiri chana juro parmi lo hai lalo ladak jutang along mina jutang klamalong mina jungjung mina along sila bangke kecepat kepang tir di panke mina si cucini nang pode araki hormu keco kirim pen ladak jutang along banang kelang dunjia tum penang amuluk tum doji labang solong araki hormu rim repin pen intir jir pen ladana kelang jun doji curi ripon lo nilitum north east kar bilad hin ben stamela pende nilitum un an pen ke bang silang penap dik pustami nilitum north east kar bilad pen lapason birta nilitum hin pen napaklang konji konjini tum cesik pon bom hilang lapen nilitum tami kecing men kejut nangkelang donopot joro parwik lo lasi jutang hello khaya reje lamet hello khaya chethe kaching room hello khaya le labangso athipi en pen anutin dami ladak mesen intir jir pen angkalan hin phasi chuning ripan lo kardong